Okra ang adino tir khogi mangse kabui tongna muchung twi. O bui kahai chuwak mai khe manwngya, bithi bere bechaya, biri bo nwngya bo. Bubi walai suglai bo kwrwi aswk borok kaha. Bini dada bai logi sanjagwi bo ba adino thangjak langkha, mwteng wano hinwi bo saimanya. Mwteng wano saimanya bo bo thanglakha mo adino. Omo ani kosto dukhu wngo. Bobo chawi nungwi thuwi aram nangya. Hwnkhe ang bo daily no mwtwi khe tongnani hwnkhe ang belai khe bwkha kosto nango. Ang bono daily no naiwi tongna hwnkhe ang buphuru tangwi chanai. Buino oro tang tangwi se kamla thangwi chai tongmani. Obo yasi twi chokha, choi thangkha. O yasi bo haino kongsa yakungni yasi choi thangkha, naidi hai kwlwi se tong se boni ekdom sokni kwrwng thangkha takhuk tai. Khapangni takhuk tai bukhuk song bike bai Alto malkhung thutai laimani, je bike thutaijaknai belai serious wngjak, nogo kwlaijak, bo kuno tiro thwino tiro thangno tabuk bo saimaya kho, puila o do GB sak ham nogo dwlangkha, GB sak ham nokni tabuk bini nogo kwlaijak o jaga o. Phiyaba je malkhung chaloknai bonino chaya hinwi spot o bo haino manjakha. Phiyaba case tas khailai liya kho tabuk bo borok kok salaimani bwkhaktwi, tamoni hwnkhe borok kok salaimani bwkhaktwi rang rok chuba lainai hinwi no borok case rwlaiya. Phiyaba je malkhung thutainai bini chaya twtwi bo tabuk borokno rang rinani hai khe ba je hamyasa sak hamyasa bono nainani omo hai je kok rimani o kokni mote tabuk wngya hinwi no tini haino hai chwng phaisok paikha Benjamin ni bini nogo, tamoni hwnkhe je o bike thutainai o Benjamin bono kwbang khlai dukhu mankha, bini loge tai khoroksa tongo, bo wngkha aswk dukhu manliya, dukhu mano hwnphano Benjamin hwnkha hwnkhe bo tabuk thongaro kwlaijak, bisina o kwlaijak, belai serious. Phiyaba bini sak hamrinani bagwi GB sak ham nogo sajakha, bono kubun phatar haste bo haino dwlangdi hinwi. Phiyaba je malkhung thutai rinai, je bono thutainai o borok tabuk borokno rang puisa rinani ba chubanani omo hai soitai hai wngwi tongkha, obono twino chwng tabuk kisa koklam salainai bini ama bai. Sa, tabuk do kwlaijak, sagradi bahai bahai tamo bomo haio tong, condition bomo haio tabuk? Tabuk ani bwsa bo hamya, 24 tarik, 22 tarik, 7 mas 2024. O dini simi sombarni dini simi sori hamya, bike thutai, gari bai bike thutai laiwi. 22 tarikho thutaimani? 22 tarikho thutaimani sori hamya wngjak. 22 tarikho nini nokni bo tamo hwnwi sai thang nono? Bo ang nono sai to thang? Bo thangmani ang nugwi tongo, haiphano ang Kunu kok do salang nono? School o thanani hwnmani thangya hinwi saka ano. Bokha pori do tong? Pori tongo. Boro pori? Sio pori tongo, college o. Tamo wngkha? Hwnkhe tabuk bo school bo thangwi maya, bini sak hamya. College o thangmaya? College o thangmaya. Khiwi maya, swtwi maya, thongoro pok pok wngjak. Hwnkhe GB o homa bo, GB o chwng sombar ni dini simi wngkha chwng buisubar ni dino chwng suti mankha, je chwng 22 tarikho accident wngphro, bophro khnakha, tamo hwnwi saha nono? Ano wngkha call khaiwi, wngkha bike accident wngnai Sonji sahoka. Sonji. Wngkha parani borokno sahoka, hwnkhe parani Boni loge tei masa accident wngnai saha. Iko Sonji sahoka. Tamo hwnwi saha? Bike accident wngwi tongkha chwng mwtwi jagao hwnwi sao. Hwnkhe ano je sajaknai borok ano saka, "Nini Benjamin bike accident chawi tongkha pho." Nini bwsa ta? Ani bwsa. Hwnkhe ang hothat saimaya ani nokni borokno rutugwi kheto o khasi thangwi rutugwi tubukha. Koita rok phone khai kana abo? Abo ang bo gori rok bo naijakya, ani bo phone rok bo kwrwi. 12ta rok da wngkha, 11ta rok da, amo bo ang chongwi maliya. 11ta 12ta haio? Abo haio. Hwnkhe ani nong borokno ang rutukha, biyang thangkha. Bike accident wngwi se GB o se sogwi kha pho. GB o hwnkhe to je bari rok, asa kom rok se sogwi hwnwi ang agi rogo khnao. Hwnkhe ani nong bono rutugwi gari phatsa reserve khlaiwi ani nong borok bai khlaiwi chwng thalakya. Hospital o GB o sogwi kha. GB o thangkha ta? Hwnkhe GB o sogwi kha hwnkhe bono abo last nugwi o. Hwnkhe bini kwsarok subui bini srok khaui tongo bono aro. Dol dol doctor rok. Hwnkhe ang kisisa naharwi naikha. Hwnkhe yang kama bai thwi bo chaksa changwi tongkha. Boro boro bisi dukhu mankha? Bini o swtwimani manwi rok phatika. Phatiwi. Swtwi khorok phati paikha? Swtwimani o go swtwi lama kisa phatiwi bono aro supka. Bini a kisa kwsa bisingni duita kaisa kisa saka kakha hinwi saimankha. Hwnkhe bono obo hai khe bono aro o tonikha borti narwgwi. Sal bwswk tongkha GB? Chwng 3 din tongkha. GB o? Thuya mwrwngmang hor bai sal bai chwng 3 din tongkha. Chaya nwngya khaino mokol muktwi yormang yormang tongkha. Hwnkhe ang Sombar o borok ayangni pheranaini buma bupha song Sombar o simi sapung mwrwgwi tongkha. Hwnkhe, Sombar o phaikha na borok? Chwng borok sogwi ya songni chwng sogwi khe bongse swkang. Hwnkhe chwng sogwi chwng chini rang baino je bithi nangmani, suchi nangmani, sele nangmani chwng paisokha. Hwnkhe omo paiwi borok phaikha hwnkhe borokno paikha, je nangmani paikha. Hwnkhe borok sal thangkha hwnkhe borok nogo thana naio. Hwnkhe chwngno khe borti tongdi hinwi narwkha. Hwnkhe ang sakha, hwnkhe chwng to oro hothat phaimani chini rang bo kwrwi, chwngno rang kwlangdi kisa swk phano. Mani o gari pheranaini buma sao. O gari pheranaini hwnkhe buma bai bupha no phai? Buma bai bupha phaio, tei borok kaisa borok, borok kaisa borokno twi phaio. Sombar o na? Obo hwnkhe Abhinogoro tongphu o chwla. Pori paijak sikla hinwi bo sao. Borok tin jona phaita. O bono thutaini bumung la nang tida man? O thutainani mung rok khe ang maya. Ang muitu maliya ta. Hwnkhe o guardian rok phaiwi sapung tongwi nogo thana phuru khe ang sakha, chwngno rang kisa se kwlangdi, chwngno oro se tongna nango, chwngno hothat phaimani chini rang bo kwrwi hinwi sakha. Hwnkhe o pheranaini bupha sao, rang kwrwi bwle chwngbo hothat koriya phaimani, chwngbo thaisingo bo tei kaisano bo rang rikha. Gari bhara rok bithi rok pai rikha, nongno bo bithi pai rikha rang. Tai kaisa wngkha sabo? Iko Sanjit Debbarmani abo khai. Bo khoso pho maya koi sabla? Maya phano gari bhara 1000 ri pho, hwnkhe 1000 bo wngya hinwi tei 500 ridi hwnkhe 1500 rikha pho. Bono? Chwng gari reserve tlang thangmani o gari ni dam no nang hinwi. Acha, acha. Hwnkhe bono rimani phunugwi sao chwngno khai rwna naiya. Hwnkhe kwlangdi hinwi sakha hwnkhe bihik bo rang kwrwi, bwsai bo rang kwrwi hino. Hwnkhe olo khai rang kari laiwi 2000 supungwi rikha. O sombar ni dini kok ta. Hwnkhe borok sombar o thangkha nogo. Sombar o total bwswk rang ma rwkha nwng? Joto 2000 ma rwgo. 2000? Ani nokni borok ni yago yapharwi rwo. O rugi gana o ang mwrwgwi tongma gana o no nugwi tongo. Hwnkhe Mongolbar dino hwnkhe borok tin jona phaiwi naiwi simi thango, daktino thangkha borok, rang bo kwlangya. Mongolbar o? Mongolbar o. Rang ek tefa kwlangya? Kha? Kwlangya, kun phano pai bo chariya. Sudu nai simi phai? Naiwi simi thango, hamano mo ba kisa kisa wngma ba hamnaino. Ang ba chaya nwngya, ang se tei uanajak, chwng masa tang masa tang, chwng se teibo uanajak. Nungko nongno o rugini bagwi, nongno o rugi bo hamnai, kwchang kwchang khe hamnai. Thutaima manwi ba bo sachwng bo thutaiya, bo bai, bo bai, bo bai se thutaio. Norok bai chwng baino ma nainai hinwi borok sao. Rang kha khoroksa bo kwlangliya. Khoroksa bo kwlangliya. Abo hwnkhe Mongolbar o, hwnkhe Budbar dino hwnkhe Mongolbar o haya hwnkhe ang borokno buphuru phaino hinmani, o phaiwi rang kwlangya thangmani. Taisa haikhe tu hinani hinwi ang tongkha. Hwnkhe Budbar o hwnkhe borok phaijaokha. Budbar o phai phano guardian phaiya kwnwino. O je borok kaisa chongwi tonmani borok, bongni borok. Borok rang de ri toni, hajra de ri, laisu ri toni, obo ang saimanya. Go chwla phaijaokha. Khe phaikha hwnkhe ang sakha, "No, o rugi to ani bwsano, ani bwsa phano nong se rugi. O rugino sabkhe mwrwknani, sabo kaiba eko nainani, sabo kaibo chanani ajiri phainani, sabo kaibo rang ri phainani. Tei nogo tongnai rok khaibo tamo khai chakha. Chwng oro bihik bwsai bwsa je kotor kotor se aro o hwnkhe, din ai din khai daily se aji chamani hwnkhe, tei kwnwi rok khe sabo charikha. Hwnkhe ah jaga khe sabo mwrwgwi tongkha. Hwnkhe hor bai sal bai ang simi da oro o muktwi yorwi mwrwgwi nai tongna kwlai khna. Rang kwlangdi hinwi ang kutukha. Hwnkhe o borok sao, wngkha Miya bo nai thangkha, tini bo nai thangkha, nai simi thana bagwi da hai, chehra simi phunukna bagwi ang sakha hwnkhe o bumano bo ang hin hoka. Norok rugi le oro o naina kok, nabo naiya, rang bo riphaiya. Ang khe oro mwrwgwi simi tongo, ang boro rang manani. O rugi, o pheranani bumano bo kutuk hoka. Ani phone to kwrwi, buini phone bai kutuk kha. Hwnkhe tei buphano bo ang hin hoka, nwng tabuk boro o phasi phaidi. Tini o budbar dino sakara, tini nwng phasi phaidi nwng. Phaiya se nang. Buphano sankha ta phone bai? Phone bai sa hoka. Hwnkhe o bupha sao, ang tabuk o booth ni tamo achukna nango hwnmani da. Oboni achukna nango, ang tini duty kwlaio, ang tini phaimaya. Khana phainai hinwi sao. Hwnkhe o bihikno swng hokai bo, o bihik bo sao, "A nwng borok se nogo kwrwi, wngkha o thangkha, hwnkhe ang bo phailiya ta," hinwi sao. Hwnkhe je phainai masa phainai a borokno simi ang kutugwi rang 5000 bo pocket ni kari kwlangkha. A din khe 5000 rang riya hwnkhe, rang kwlang di hinwi hinkha ta. Jora maya phano hwnjak to, hamya phano hwnjak to. Hwnkhe aphuru khe rang 5000 kwlangwi thangkha. Kwlangwi thangkha hwnkhe, oko o dino sombadi rok phaijak hinwi sama khwnao. Ang bo waisa no helmet bai se ma harchuo. Borok jekheno kene muti mamang, muti mamang. Oro se kok twsana bagwi phaijak, harwi kabokha hinwi sao. Abo saphuru bo ang sachungya, ani gana tongnai rok bo joto khwnao. Sabo sanai khe abo? Abo a je a lai sunai o chwla. O accident khainani phasing? Bongnai ni borok ta, borok song rok hwnmani. Mane, sangbadik rokno kutukha. Wngkha helmet bai se harima risiwo hinwi sao. Borokno tisana phaimani? Borokno tisana da phai, phaiya, kok da swngjak, abo khe ang saimaliya, a dino ang phataro bo tongya bai, rugi gana mang tongmani bagwi. Bo sao, sata room o thangwi, ani oro thangwi. Go dino hwnkhe ani o parani borok rok bo rang rok si riya, naya, jai khe hinwi chini o para ni borok thangkha, ani kumui song rok thangkha, ani mwnai song thangkha, dara song rok thangkha, hwnkhe ani jamai song rok thangkha, char jona, pas jona thangkha o dino. Hwnkhe ani urwani dara kaisa thangkha, gari reserve khaiwi. Rang riya rok khe bahai khe rugi nainai. Total bwswk rikha norokno rang bro? Jotoi 7000 mankha. Tab jora tei? Sombaro 2000, wngkha budbar dino 5000. Aswkno rang mano bong yang ni. Total 7000 se mankho? O rang manma bo belai kosto khe ma karo. Ega nini bwsa do tabuk bo hamya kho? Ekdom kwlaijak. Tabuk bo hamya kho. Doctor rok chuti ri rikha, norok baire o twlangwi kaham khe naidi hinwi sao. O, GB ni? GB ni chuti ri rikha. Bo chwng hothat chwng ma phaikha. Gari rutugwi reserve khaiwi chwng phaikha. GB ni chuti nogo tumani sal bwswk kakha? GB ni chuti tumani chwng buisibar o tuo, hwnkhe miya sukubar, tini sonibar wngkha. Salnwi saltham. Hwnkhe o rugino twi haimani chwng nogo chini phone bo kwrwi, chini rugi chwng twlangkha hinwi bo chwng borokno sa hor maliya. Hothat koriya chwng gari naikha sal thangjak chwng phaikha. Hwnkhe chwng phaibaikhe borok chwngno kutuk horo phone bai. Nongni oko rang no khe hamjago, norok chuti thangma chwngno call khaiya hwno. Mane chuti phaiphuru no call khailiya ta? Call khailiya ta, chini phone bo kwrwi, hwnkhe bo hwnkhe hothat ani bwsani bo kwrwi, ani bo kwrwi, hwnkhe cheraini bo phone rok koijak, bike accident wngphuru derajak, bike rok helmet jotono aro bo derajak ta. Chuti khe no hospital ni je doctor rok, borok no chuti roho, no do sanwi tubu? Chwng chuti sanya, borok no chuti rwo. Hospital ni simi baire o naijak di, kaham khai nai di hinwi chuti ri rwo, hwnkhe chwng phaikha. Kar kha tai nai male dohon? Aro khai tei nainani kok borok saya, hwnkhe eko tei mas kaisa ni pore bekereng ni naijak phaidi hinwi sao. Mas kaisa nogo thangwi tongwi di, mas kaisa tongwi naijak phaidi bekereng ni kaisa hinwi sao ta. Baire o kaham khe nai sigari hinwi sao ta. Hwnkhe tabuk nwng nogo tubuwi nini bwsano, bomhai bomhai ong bo thunani, chanani ba tongnani, kunu problem face do khai bahai khai? Tabuk ang ani cheraino nogo tubuwi ang kam tangwi chanai borok, bono mamang mwrwgwi tongkha hwnkhe ang buphuru tangwi chanai. Abo hai ani somoi changwi tongo. Nini cherai se tam tam hwnkhe ani cherai tabuk jaga no swtwi khi abo hai wngwi tongo. Hwnkhe bono romwi khi rwna hwnkhe bo himwi maya. Yakung yak sajago, hwnkhe loli choli wngwi maya. Hwnkhe ang bo bono hor tini bo ang horogo se bachaui ang bono khi rwo. Nogo no balthong rok naui, hwnkhe swtwina rok bo manwi rok naui ma swtwi Sajwng sajwng himwi rok maliya na? Maya. Hwnkhe romwi achuk rwnani, romwi mokholnani. Abo sajwng la chai de man? Mairok. Mairok khai aswk chai maya, hwnkhe dud rok khani tono. Apple rok kisa kisa charwi tono. Hwnkhe bini bua rok bo kisa aphuru loli baikha, hwnkhe aswk ragya kho ta. Bua rok sono nosto wngkha na? Bua rok loliwi o bua sakani rok bahanok rok bo ni wngwi tongbaikha. Hwnkhe tabuk je accident khainani phaisingo nini bwsano do GB ni hospital no hoite sajakha baira dwlangdi hinwi. Hwnkhe baira dwlangna bagwi je o accident khainai rok tabuk nono tamo sa, rang rinai do, chubanai do sa, bahai tamo sa? Hwnkhe ang chwng wngo miya o bo bono call khaikha. Chini rugi nogo tubujak. Chwng hotat koriya chwng nogo hai phano chini phone kwrwi chwng nokno call khaimaya. Chwng norokno swngwi borok chwngno phone kwrwi bo saimankha, pa nong phone kaisa phone kwrwi kwrwi hino. Khe chini phone kwrwi, phone tong phano phone bo derai thangkha. Khe nogo cherai rok yago tong phano cherai yago bo tongna nang bwla nogo bo call rok khlai nango. Khe chini yago phone bo kwrwi. Nwng tamo sakai sagra di? Hwnkhe miya o call khlaiwi saka, i Sonjini phone o kok saka. Hwnkhe ang tabuk office o se, tei kisa tongwi call khaiya hinwi sao, o pheranai ni bupha sata. Hwnkhe tei kisa tongwi bo call khlaikha, hwnkhe khlaikha hwnkhe ang saka, chwng suti manwi phaimani dino, a kutuknai borok rangno hamjago, tam tam hwnwi lagano kutukha, abo racketing khaijak tongna, kahima tongna tabuk. Hwnkhe je kutukma thase thakliya. Hwnkhe ang oroni simi bo bai kisa kok uta uti ma salaikha. Rangno hamjago, suti manmani khai saya, rang maya khai keng keng wngo, kwbangma kok kutukha. Haiphano ang baksa pok baikha langkano hinmani bagwi. Hwnkhe ang bo nogo sopai dirokno suti manwi, hwnkhe ang yang oro lama boto kok sao yang sorogo, a nong borokno sato hinwi nutungmani, a nong borokno bo malailiya, kok sari maliya. O chwla ba, o mwrwknai, rohorjaknai borok ba, bo tamse pora. Guardian bai se joto salaina ba, bo ba tamo buini bagwi aswk pora pora khe kutugwi tong hinwi sarina nangmani sari maliya. Bo guardian no miya sama khe guardian sao. Wngkha baira o hwnkhe ang nainani bagwi ang rang ri maya. Aswk rang kwbangno ang ri maya hinwi sao. Baira le naidi hinwi saya na. O jaga se hamkha hinwi suti rwo, baira le naidi hinwi saya na hinwi. Amo hinwi sao. Norok ano tamo khaina muchung khaidi, abo khe ang naimaya hinwi sao miya o. Aswkno sao ta, hwnkhe tabuk thaisingo call khaima bo. Tini call khai phikha na? Tini thaisingo call khlaiwi kok sama bo. Tamo saka? Baira o jora tei khe ang rang horwi maya sao. Nainai o jaga hwnkhe nainai hinwi sao ta, GB o hwnkhe nainai hinwi. Baira khe bo tamo bagwi naimaya? Baira khe rang kwbang hinwi naimaya hinwi sao. Rang kwbang khe rimaya? Rang kwbang khe rimaya. Norok ano jesa phano khaidi hinwi sao. Norok cash phano ridi, norok cash rikhe ang bo cash rinai hinwi sao. Thaisingo kok samani khai. Hwnkhe baira ni bagwi hwnkhe boni thani bo norokno khoksa phano rimaya amo hai? Khoksa phano rimaya, abo kok pai sai rikha bo. Hwnkhe Tripura o naikha hwnkhe nairwi mano? Tripura o naina hwnkhe ri mano hinwi sao ta. Sombar rogo twlangna hwnkhe. Hwnkhe nini cherai do tabuk baira se dwlangdi hinjak tongkha, baira dwlangkha se teibo kaham khlai treatment khai manani. Hwnkhe norok khe tamo uansuk tabuk baira dwlang da uansuk? Hwnkhe tabuk ang ani cheraino ang agini haikhe ang teisa swnamwi kaham khai nahana muchungo. Baira dwlang muchungo. Hwnkhe bo tabuk school thangmaya, porimaya, bini bobisot tamo wngnai. Tei bini sori bo hamwi maya. Abono ani kosto dukhu wngo. Bobo chawi nungwi thuwi aram nangya. Hwnkhe ang bo daily no mwtwi khe tongnani hwnkhe ang belai khe bwkha kosto nango. Ang bono daily no naiwi tongna hwnkhe ang bo tangwi chanai. Buini oro tangwi se kamla thangwi chai tongmani. Hwnkhe ani o cherai bo hothat bwtwi bo wngwi thangno tabuk thura thwino tharo thangno ang saimanya. O bo borok thani ang teisa kaham khe mana muchungo. Accident khainai rok jekhe phano chuba nangthung. Borok chubawi teisa hamwi je hamya sa naiwi hamwi rinani wngthok ang bo wngthani omono naio. Ang borokno case rwna bo ang thangya. Haiphano ani borokno ang kaham mano muchung ta. Jodi no borok norokno chubai hwnkhe tamo uansuk nwng, tamo khainai borokno? Borok baira dwlangna phano se rang rwliya hwnkha hwnkhe. Baira twlangnani rang rwliya hwnkha hwnkhe abo luku phano kuthum laiwi salaiwi phano bo chwngma ang naisinai ta. Luku kaisa kok salaiwi. Salaiwi. Tamo khaima sa? Tamo khaima cha chaya. Budi chablai phano ma wngkho laisinai ta. Nini bwsa khoroksa? Ani bwsa tin jona. Nini bumung kha tamo? Ani bumung kha Lakshmi Rani Debbarma. O je nini bwsa okonai kha? Bo khai Benjamin Debbarma. Benjamin. Bwswk boyes wngkha na bini? Bini boyes 22 rok wngkha na, 22 bosor wngkha na. Khapangni takhuk tai bukhuk song belaino khairok susu, belai khairokma singsa, tamoni hinkhai accident khainaini phaisingo FIR rok khailiya, case rok khailiya, je nangsa rang chubanai hinmani yagulo bo tabuk Benjamin Debbarma bo college o porwi tongo, MBB college o, phiyaba bini thinangni future belaino tongo, tabuk thongaro kwlaijak, bini sak belaino serious wngjak, tabuk ani yang ungkulugono lokorjak, tamoni hwnkhe je accident khainai, abo bairao dwlangnani hwnkhe borok rang chubai maya pho, Tripura o hwnkha khe chubai mano, obono kok achaijak tabuk borokni bwkhaktwi. Phiyaba bo hamyasa nainani bagwi kok rimani bisingtwino FIR khaiyani busilai tongmani yagulo tabuk kwcharo omo hai kok achaimani, omo hai phai paikha. Norok nugwi manai bwskang thinango lukurok bachaui, sinai nuknairok bachaui borokni obo solution khainani phasing eba police ni phasingo thangwi de FIR khaino thinangni step norok nuknai. Phiyaba je accident khainai ba bono derarnai borok bo haino uansukthai, tamoni hinkhe hamyasano nainani belaino belaino dorkar. Tamoni hinkhe oborokni future tabuk student siko belai tongo bwskango pornani suknani, chubanani wngthung, tamoni hinkhe thinango norok bwskango teibo update nuknai obo tamo wngno. Aphuru tamo tamo wngkha? Chwng aphuru hwnkhe ani chwraini birth certificate khaina thangmani Takarjala hospital o. Hwnkhe chwng nokni ongkhorkhana 8:30 rogo. Sa bai nwng? Iko Benjamin bai. Nwng? Khoroknwi? Khoroknwi. Tam bai thangno? Bike bai. NX Pulsar bike bai thanglaimani. Hwnkhe chwng doya solo no twrwk twrwk thanglaio. 8:30 ongkhorma je oro 11ta hwnkhe bo solo nwngnai ta. Hwnkhe chwng down kai tongo twrwk twrwk khai. Hwnkhe bo akaisa je philik sa se nuklang se bono chwng. Chini wrong side o habwi chwng thutai bai mani chwng kuno chap se manya katinani. Bo dino thutai no gari thutai no? Sombar o. Sombar o. Hwnkhe norok khe bo para ni thangmani? Chwng Chintram thangmani. Chintram. Bo jaga thangmani norok? Takarjala hospital o. Takarjala hospital o. Tamo khaina thangmani hospital o? Ani chwraini birth certificate karina thangmani. Oh, nini cheraini? Nini cherai khe ayang de hai de tamo? Ayang ani, nini bwrwi? Ani bwrwini para, hwnkhe ayang o delivery khlaikha. Bike khe sabo chalok? Benjamin. Benjamin. Hwnkhe norok o jagani thangkha? Bo jaga accident wngkha? O jagani bumung Dula Khopla da, tamo jani khna. Dula Khopla. Dula Khopla. Hwnkhe tamo bai accident wngkha? Bo hai sabo swkang phai bahai norok wrong side o, bodo wrong side ba bwswk speed bo hai kisa sai khna khe. Chwng do chini side o twrwk twrwk kai tongo chwng, down o chwng khe borok doi manai ba twrwk twrwk ta. Hacham o na? Hacham kai tongo kai ba. Hwnkhe bo judi bini kisa tanik bla, bo speed no bo narwk si mani ya, chwngno nukha mane chini wrong tanik ni bagwi bo narwk mani ya, chini wrong side o habwi chwngno thutar phaikha. Speed. Nono thutai phaikha? Hwnkhe bo kha tamo gari? I20. I20 bai? Boni gari kebo kasajak da tong? Bong gari, bini gari kebo kasajak kwrwi na bo saichung nangnai. Hwnkhe bwskang bai bwskang do thutai na noni ungkula do thutai? Bwskang bai bwskang. O, nokha yang phaimani, bokha yang thangmani. Hwnkhe thutai rikha, hwnkhe no tamo wngkha kobon pai da thangkha na ba? Ang khe je uri thangkha, saimani ya, bo jani soikha, ang niji saimani ya. Thutai rikha no kuno bwkha siliya wng thangkha? Bwkha siliya. Gari ni theka se kwbangma kuchuk wngwi chugui uri thangkha, ang chap se mani ya. Gari ni? Hwnkhe chalonai kha, bahai wngkha? Chalonai khe do bini hamya ta bini bo tak uri jora thangkha? Bo uri ya, gari o no bo sopre jakha de chaka o bike habai. Gari chaka to sopre jakha? Eko gari hwnkhe onek speed khe phai hai da? Speed. Bini wngya mano 60 70 ma hai speed wngnai. 60 70. Aro hachamo ta na? Bo bini office o thangnani time short ni doi hai bo kisa. Boni bumung khe tamo? Bini bumung ma ang bo maya sibi siniya. O borok no? Hwnkhe tini bai do 4-5 din kai tongkha. No kuno bomo hai salaikha. Bonin do wrong na, bonin wrong ni bagwi nono thutaikha. Bini wrong no, borok bo gosika bongni wrong hinwi no. Wrong hinwi gosika na? Kai buma bupha kai tam sa ta kai. Chwng bo thutai po, borok bo thutai po. Mane kwnwi kwnwi wrong sa borok khai. Kai chwng bo se chwngno thutai po, kai chwng bo thutai jak twngnai bele chwng biyang kharnai ba. Police kati phaikha aphuru? O, police, court o. Police rap logi thangkha, tola singkai ba hacham tola. Borok khe tamo sa? Borok kuno saya aphuru, chwngno ngo Kherbai hospital twlangkha. Kherbai hospital khe chwngno refer khaikha GB o. Amswkno. Borok chwngno body sim khlai rw amswkno. Tai saboni wrong saboni chaya abo kunu salaiya borok? Amo load kunu khai twlangkha? Borok load khai twlangkha, chwngno to kunu saya. Hwnkhe no tab jora twi kunu case FIR amo hai rok twi khaikha? Khaya, khaya kho. Borok sao ta khaidi hinwi sao, hwnkhe chwng khaya kho. Borok je hamya se nai kok. Khe tabuk bo O accident wngmani hamya se naini kok. Khe twi naikha. Tam nai, tam naiya. Hai simi thango rang rok kwlangya. Omo hai rok khe o swkang budbar dino khe sani narwkha pho 5000 bwswk bo amswkno. 5000? Tei riya kho? Soman dino 2000 kwlangkha na sanjak, omo sanjak sa sani se ma narwgo. Sanya khe rwsi rwya. Hwnkhe nini khe boro, boro bisi dukhu mankha? Ani khe oro guti terap kha sabo doctor rok bo. Oro, oro, oro? Oro iko yango. O jaga na? Tei boro? Tei iko yango kukha. Amswkno oro no jokhom ta sol. O jaga bisi wngkha. Tei aswk yang mwkhang takhang aswk wngya na? Helmet thupjak bwla. Nok kwnwi kwnwi de helmet thupjak? Kwnwi helmet thupjak. Hwnkhe Benjamin hwnkhe bisi wngkha o je bike chalok. Bo khe chaloknai bwla. Hwnkhe o gari je thutainai, o gari chaloknai khe kunu do wngkha? Bo kunu phano dukhu maya, bini gari je ek side o debragra chaka sim se phatio. Khe bonar o marga sim khe kaka amswk se. Hwnkhe je thutainai norokno gari thutainai, bo hwnkhe norok bai salaiwi chwng dabi dawa rwnai je nangmani swnamnai, khoros rok rinai. A bagwi case ta rwdi, amo hai de sa? Amo hai sao. Hwnkhe nwng khe twi do mankha khoros rok? Ang chwng kunu ekta khoros maya kho. Ang tabuk bwsa kwlwi gwnang. Ani chwrai achomsa 20 din chuko. Khe ang bo buini gari chalogwi chao. Sanma se bo hamwi thangkha, tamni bono tei khoros rwna nang sao. Ang no hamya kho bwle. Nwng sanmani haino sao? Ang sanmani borokno. Hwnkhe nwng ek taka phano maya kho? Ek taka phano maya kho. Khe bithi paio, khe bithi paima bwswk 100, 200 rok wngna bithi paimani aswkno. Tini bai 5-6 din kai tongkha, kunu phano rijaya kho? Kunu phano rijaya kho. Ek taka phano maya kho ang. Hwnkhe nwng tabuk tamo sana muchung bono? Chwngbo, ang bono sana muchungo tabuk ani nukhung choli thana bagwi rang mankhe chanai ta ang tei tamsa. Khoros potro. Khoros potro ang tak je hamya sa chai thana hwnwi buini gari chalok chajakma ba. Benjamin bai nwng tamo khlai je o bike chaloknai bai? Bo khe ani toini bwsala. Bike khe saboni? Bini no. O Benjamin ni? Benjamin ni. Bike khe bwswk nosto wngkha? Bini bike pura nosto wngkha bwskang jor tei. Tabuk bike bai gari bo jaga? Thana o. Bo thana? Khumulwng. Radhapur. Radhapur thana o. Bike bo tongo, gari bo tongo? Bike bo tongo, gari bo tongo oro no. Ani file bo tongo oro, ani chwrai ni je birth certificate thangmani file rok joto document joto oro mang. PS o? PS o. Tabuk nono hand over khaya kho? Khaya kho. Tini bai 5 din da kakha? 5 din omo hai rok kakha ta. Hwnkhe nwng khoros potro tabuk je accident khainai, boni bwkhak phaising nai hai da? Ang bini bwkhak phaising nai ta, khoros potro mana muchung ta. Ang bo chai thang nang bwle ani chwrai bo, ani bihik dilbar wngmo se 10-12 din chuko. Sab chari nano ang buini gari chalok chao. Thangkai se Hyderabad sino Hyderabad 300, 400 omo hai se mano. Thangkai se manai, thangkai thai kai maya. Ta ang sab charinai. Nono kha puila Khumulwng hospital o dwlangkha. Aboni yagulo nono GB twi dwlangkha, dwlangna nangliya? GB twlangkha, kwnwi no twlangkha, kwnwi no horkha. Nono bo dwlangkha na? Abo joto nijini rang bai mang naikha? Nijini rang bai mang naikha. Nini bumung hwnkha tamo? Sanjit Debbarma. Sanjit Debbarma. Kami tamo hinwi sakha mo? Chintaram para. Chintaram. O je accident wngnai, nini tamo kwlai? Ani yong, ani bahanajwkni bwsajwla, bwsa okora bo pori tongo. Bo do total je accident khainai borokno khainai ta, 7000 se mankho, hwnkha bono kubun haste baire rok dwlangdi hinjak tongkha. Hwnkha tabuk rang rok borokno chubaiya omo hai ta, nwng tamo sana muchung? Bo rang ma chubanai, borok accident khai rimani, borok ma chubanai, agini hai kheno agini hai khe thangwi himwi pori school thang tongo, pori tongo, bo to college o pori tongo. Hwnkhe bono agini hai khe agini hai khe hamri ma rinai. Ani yong, ani yong, bo hwnkha ani yong. Hwnkhe ang bono thangwi bo naikha, wngkha o hospital o ekdom barijak bo aphuru bo kok bo kaham khe saimaya kabui rok tongo. Hwnkhe ang bono bini bagwi sana muchungo rang chubaui hamri rinai, bike bo swnamwi ma rinai. Phone bo swnamwi ma rinai, agi aphuru bo rina hinwi gosijak ma rinai swnamwi. Nogo kwrwi borok, bini ma babu buini ho kam thangkhe se chanani, tabuk bono mwrwk tongkhai borok tamo khe aji chanai bumai bupha. Rugino hwnkhe saichung bo kari maya. Singkho sikla kotorma no wngkha, hwnkhe bumai bupha kwnwi kwnwi nango. Oro dualai tongkha ta? Oro dualai tongkha. Hwnkhe bike ni kok bo ang sao taisa. Bike bo borok kwrwi wngwi. Loge loge bo rang ri maya, sonai jat khe nahamani. Loan nawi? Loan nawi se nahajakmani. Kisa kisa khe buini ho kamla khai se soi tongo. Hwnkhe baini rang no suno, bwsano naino, borok da chano. O bagwino borokno rang, borok rang ma rinai hwnwi ang sao. O accident khainai rok tiri sini nwng? Accident khlainai khe Paresh ni bwsajwla pho. Paresh ni bwsla. Tamo khai Paresh? Paresh hwnkhe master khai pho, bui sao master khaio hwnwi. Hwnkhe bo deske bono ani yongno hamri ma rinai. Borok rang rwna soya wngwi tongkha, ba bono tai swnamliya. Aswk jora paikha, hwnkhe tamo wansok norok, tamo khainai? Bono da area chukti thangwi bono ba amtwi khe rinai. Tamo khainai bono? Bono da, je ani yong tabuk nogo kwlai tongma hai kheno bono bo khiklai rinai. Bo rang riya hwnkhe. Bini bwslano. Gari accident wngnai bwslani yam dekhe khiklai tongnai, bono yakaya. Bo bwswk ta bipod kwrwini bwsa. Bo buphasong bwswk nugwi tong. Yamtwi khainai. Swnamwi ma rinai bo. Swnam riya khe bono bo nainai. Bono bo yakaya. Borok do Tripura hwnkha khe swnamnai, baire dalang khe swnamya hinwi sai tongo. Hwnkhe doctor rok do Tripura o narwgwi wngya, bono baire se nairwdi hinwi tongkha. Bono bo amtwi khainai. Bono bo amtwi khainai. Je bono agini hai khe agi khe hamri ma rinai. Bo tabuk college o pori tongo, bini tabuk onek loss wng tongkha. Bono ta hamri na nango, bini bobisot tongo. Amtwi khe amtwi khe bono bo hamri ma rinai agini hai khe agini hai. Hwnkhe bono tabuk sori nairi hamri ma rinai, bike bo swnam ma rinai, bike bo swnam ma rinai, mobile bo swnam ma rinai. Mobile bo nosto wngkha na? Jotono agini hai khe ma rinai. Buma bupha ekdom chukya, norok bo nugwi tongna. Chukya. Thanai himna 50 rang puisa kwrwi, bui gari bhara thum hokha se borok thanani. Amswk kwrwi borok. Bo kha oro tongwi do pori na Agartala do bara rok tong pori borok? Bara bo tong maya, rang puisa kwrwi. Laisu do pori? Laisu se pori thu hwnwi bono bima bini babu bike thujani jat khe pho nai rwjak jao. Amtwi khe pho laisu poriwi par wng si to hwnwi. Hwnkhe chwrai bo ekdom kok khna nai no, buma buphani kok khna ma bai no. Bo bike bo laisu pori tongo. Ayang thaya, ayang himya. A dino simi se bo bai logi sanjagwi kisa thango. Bono ang college thangma mang se mokol kwphai tongo. Bini dress chumui school thango, college thango. Amswk borok kaham ani yong. Ang simi bo saya, bui bo nugwi tongo. Tabuk do bophuru hamnai, bophuru porinai ama hai simi tongkha. Hwnkhe tabuk khe bini bono dati se ma hamrinai. Bo dati hamya hwnkhe bo buphuru porinai, bo buphuru porkharinai. Bini onek somoi loss wngnai. School thang maya, pori maya, bo belai kosto wng tongo. Bono nugwi ma onek ani bwkha gelo yogwi tongo. Horo bo amtwino aya aisi kabo, phungo bo amtwino, bo belai kosto. Borok khe bini bwsa wngya bai, borok sai maya. Bini sago bo hai khe khiklai rikhe, bo ba ang haino wngkha mo. Bo to bono hamri ma rinai, rang bo ma rinai. Mane rang to saya, bono naina bagwi rang sano ta. Je nangsa rang ma chubanai ta. Ma chubanai ta. O nainani bagwi. Hwnkhe chubaya khe chubaya ni bini bo nugan ta. Bini bo chwng o area ni borok thangwi bono bo rinai ta. Bo bo mwswk bai yogon hwnwi ta wansuk to. Nini mung bai sini mung kisa risi. Ani bumung khe Hira Debbarma, ang khe bini yong. Yong, acha. Takhuk tei bukhuk song, obo wngkha Benjamin, norok nukha na bo college o porwi tongo, phiya ba belai sak hamya wngwi tongkha, bophuru hamnai, bophuru hamya kunu guarantee kwrwi, phiya ba borok wngkha bike party tei kaisa wngkha gari party, gari rok borokno thutaikha, borok khoroknwi kasajak tongmani bike do, tabuk GB sakhamni nogo tubukha, nokni tabuk hospital ni hoite borokno sajakha kubun phatar hasteo nairinani bagwi. Phiya ba phatar haste nairinani phasing thangkha hwnkhe je accident khainai rok borok tabuk borokno rang chubaya hwnwi no kok kasai tongkha. Phiya ba tini hwnkha hwnkhe borokni nukhungni bwkhaktwi borokni phasingtwi bono bo hamrwi ma rinai, bini bike bo hamrwi ma rinai, mobile rok bo haino swnamwi ma rinai omo hai kothoma. Phiya ba thinango nuklainai borokno tumungno swnamwi chubachu riya hwnkha hwnkhe abo tamo yapri sejakno. Ang tabuk Benjamin bai kok saono. Sagradi Benjamin, bahai tong nwng tabuk nini sorirok? Ang tabuk, ani tabuk sorirok dukhu man tongwi, ang him maya, chai maya kaham khe. Cha phano phol phogolo chai ma tongo. Mairok cha phano ke ke chai mano. Deharok belai do sapai tong, bidori yok. Sabo sabo yogo yogo. Tei himna phano him maya, obo hai college thangna bo thang maya wng tongkha. Hwnkhe ani, ang tabuk go college o porkha, wngbo porkha ri manglak. Nwng bwswk semester o pori tong? Ang tabuk second semester o, hwnkhe third semester kana bagwi exam rok, exam rwna nango obo hai khe. Bo college o pori nwng? Ang college pori o Agartala BBMC o. A dino tamo khainani thangmani bo jaga accident wngkha, nwng sai duman? Sai khna gari di. O dino ang darang logi thangmani wngkha o. Mane bini cheraini wngkha birth certificate nani bagwi. Hwnkhe ang o jaga rok khai ang mung maya, mung maya. Aro bomo hai khe nwng nukrukha accident wngmani swkang bomo hai? Bo do speed khe phai, nwng do speed khe bum hai? Mane ang bono hachal hoite khe nuhorkha speed khe haimani. Bo hachal hoite no speed khai siyang side tei bolong tei wngo race hi haio. Race hi haiphano gana sobkhe bo do speed bwla hwnkhe sini khe sulu sulu no hacham gai tongmani chwng to tani maya hacham ni bagwi. Sini bike speed rok hwnkhe 70 rogo, bini khe kom no 60, 50 rogo ta. Hwnkhe bo atkaisa haio. Hwnkhe ang ani lama ang choli tongphano ang kisa koi rikha, haiphano se bo phirogwi ani khe thuthai phaio. Nwng katini phano kati manliya da? Katini phano kati manliya obo hai. Aske speed na? Aske speed. Hwnkhe bo chwngno thuya karwi lai thangba bo police no thuthai wngkha pherwi kha obo hai. Ekdom boni chasokya na? Chasokya, hwnkhe ang uri thangkha duljagwi aswk khai sio tei siliya ni. Hwnkhe tabuk mairok chai miya na? Takhuk tei bukhuk song Benjamin naidi, 22 tarikh o bro accident wngmani, Langma Hati amo hai thaio, oro spot kwlaikha, oro kwlaikha, mwkhang bo ekdom ses wngkha, ek, dui, tinta jaga o, yang, obo yasi twi chokha, choi thangkha, o yasi bo haino kongsa yakungni yasi choi thangkha naidi, hai kwlwi se tong se boni, ekdom sokni kwrwng thangkha takhuk tei bukhuk song, obo choi thangkha na? Obo choi thangkha. Tei phungrok bachani ang o. Gari o ta phungrok hai. Phungrok tei bari o na? Kisa hai gas ni thangna kisa tongo na aswk. Yak phunuk la yak. Hai khaila. Nadi yak rok pura kugui thang paikha yang rogo, oro rogo. Zoom khata phunuk di ayang song. Abo belai phunugui maya. Hwnkhe buar rok bahai wngkha, buar rok do kakha. Bo le kali lori wi dunwi tongo kho ta phano ma. Khowai rok do man kaham khe khowai rok do man. Khowai rok mankha ta phano se. Taisa khowai mankha na? Puila puila do maliya na na? Puila puila khe maliya, chai maliya obo hai. Mai chaya mang 3 din ma tongkha hospital o. Mwtwi thaya chai miya obo hai. Tabuk kisa chai mano. Kisa chai mankha. Aphuru khe chana phano chai miya. Huda bo kwrwi wng tongkha, mane sago chana muchungya rok wngkha. Wngkha mwktwi thaya wngkha, ang tei wng tongo, mwktwi bai kwngtwi bai khai ta. Talo mwktwi rok do thang tabuk? Thang phano phung rogo sijao wngo kwsa rok barwi dunugwi. Andro. Khati rok kangko thwi maliya ta na? Khati bo khe ta phano thwi maya kho aphano hoite. Bekereng rok twi to sa? Bisma, bisma ni. Khaklap rok abo? Khaklap rok khe saya, bisma rok sai tongo ta phano. Bisma rok sai tongo na? Hwnkhe saichung do himwi maya khuna yang yang thangwi? Twi rok tukui mani ya khuna? Twi rok ma tukui ya kho aphano hoite tini bai 5 din tongkha. Tabuk college ni sastro. Bo bo accident wngwi dukhu manwi aswk basa bo khaimaya. Swkang bari khe borok sao nangya kok je nangsak rwnani hwno. Tabuk khe rwna se gosiliya baira twlangna hwnwi. Hwnkhe baira twlangma borok ba rwnai. O gana nai bo borok ba rwnai. Borok to gosikha. Aphuru khe borok saimaya baira da twlangwi hamno. Gana twlangwi da hamno. Rang riya hamle tabuk. Baira twlang phun se odek phun ba nai ta. Joto pura riya phuno. Dui bagwi ek bak phun rwthuta borok. Ni sukno norok baira twlangnani borok rang riya khe nairwi tongmano. Tei ta hinja borok naiya phun le suk se hwnkhe bo ochol se wng tongkha khe bono jesikai phano ba naisinai ble. Khe tong thukya ble. Bono accident khainai rokno nwng tamo sanai? O borok, o accident khainai rokno no sata ang bo. Mwthele tong sukya ta. Borok wngkha hwnkhe chwng bo bongno je tongmani ang bo nok hukno phal bar khamsa borok bo ano barnai ble borok ano ya de yakha kham ba. Bong abo chaya ta. Jekha pa rinang thung. Bo sago kwlai khe borok bomtwi bato. Borok wngtwi no ang bo wng tongo khe khe ano ang suk sikla. Bo se jothoni okra ano adino. Tir khogi mangsa kabui tongna muchung twi. O bui kahai chuwak mai khe manungya, bithi bere bete bere bo nungya bo. Bubi wale sugle bo kwrwi aswk borok kaha. Bini dada bai logi sanjagwi bo ba dino thangjak langkha. Mwtwi wngmano hinwi bo saimaya. Mwtwi wngmano saimaya bo bo thanglakha ma dino.